Begadang papa. Mama demen begitu ngelihatnya. Bagus kagak hujan. Iya gitu, seneng mama, hati mama ngelihatnya. Papa bantuin mama. Jarang-jarang. Terusin ya. Papa. Duh, tompel lu mah jadi bini. Caprak aja kerjaan lu mah. Narjar-narjarnya aku caprak mulu. Atau gua mau pergi bisnis, atau gua mau pergi bisnis, atau gua disuruh jemur pakaian. Dasar tompel. Juragan cinta gua sama bini. Yo, atuh nawak apa lu nawain gua lu? Tiba lu. Si ana. Astagfirullahaladzim. Kalau lu kebolong, jari lu. Awas lu ketemu sama gua lu. Anu Kirinun. Bener-bener lu ya. Pakaian gua pakai lu buang-buang. Udah capek-capek gue nyuci dari pagi, dari subuh gue sampai pagi gue nyuci. Udah jemurin pakai lu buang-buang, kagak ngendain banget gua lu. Kalau lu nggak mau jemur pakaian gua bilang, segala kolor gua dibuang-buang. Dan lu nggak mau jemur pakaian gua? Mama Taya, atuh mau dong. Mau dong, pala lu bodong. Gua beli kolor di Turki itu. Cepetan lu jemurin. Kagak juga kalau apa-apa dimandorin lu. Kerja agak semenggah banget lu jadi laki lu. Boro-boro bantuin gua nyuci. Tinggal jemurin aja juga lu susah banget romannya. Segala apa aja dilakuin. Buruan! Tak keburu penternya habis. Meneng aja dari tadi. Dari tadi mah udah beres. Apa tahu dikerjain lagian. Asik nih. Siang-siang ngopi, gurih. Duh, lagi panas banget. Aduh, kencing lagi, kencing berat. Lah, ada kopi nih ya. Kopi siapa ya? Nggak ada yang punya lagi. Aduh, enak ini. Well, Pak RT. Waduh, enak tadi tuh rumahnya ngopi. Enak ini Pak RT, ngopi yuk. Kopi siapa itu, Pol? Kagak tahu, ini bocah geblek banget naruh kopi di sini. Suwe, bener loh, itu kopi gua geblek. Sembarangan aja lu. Ini kopi Pak RT. Pantasnya iya. Kagak enak. Aduh, maaf. Woi, mau lari lu. Lu. Woi, woi, woi. Kurang ajar banget lu ya. Ucek deh lu, tompel. Ya, atuh lu nggak di mana-mana. Atuh lu tidur bisa bener lu. Buju buset, atuh tuh iler. Pel, tompel. Apa bang? Nih, pakaian lu rapi. Hah? Iya itu udah rapi. Ya udah, atuh kesono, gua pengen makan. Makan? Ya iya, atuh pengen makan. Dulu udah saya sendokin. Aduh. Mama Cayang. Atuh pakein ikan sama sambal sama jengkolnya. Rapi. Yo, atuh kita orang kaya tuh makan udah komplit. Gue ngumpet aja lah. Aduh, ampun gua mah. Gara-gara kopi gue dikejar Pak RT. Aduh, mana perut gua mules lagi. Aduh. Mana itu bocah ya? Pokoknya kalau ketemu, gua bejek tuh bocah tuh. Sok Allah. Dengar suara kentut itu. Wah, jangan-jangan digumpet-gumpet sini. Nah, ini dia lu ya. Hah? Oh, asem lu sana lu ya. Buju buset, tompel lama amat terus ngambil nasi. Nih. Oh, buju buset. Duh, ikan mana ini? Ikan. Lu ngasih dia juga ora, makan segala pakai banyak ikan. Kalau makan pengen pakai ikan, masa lu nyari ikan? Ih, juga nasi ngorong-ngorain. Yo, atuh bisnis gua belum gol. Gol. Emang bola gol. Terus lu nyari ikan? Ya udah gua nyari ikan. Cepetan sono, bleget aja kayak patok kuburan. Orang sih nyewotin buat waduk dari tadi. Mana ember gua dibawa lagi? Ampun gua mah. Duh, atuh gua adil jasa, punya bisnis tompel. Duh, atuh gua pengen makan, gua disuruh nyari ikan. Duh, atuh jangan-jangan di sini ikan. Banyak ini kayaknya ngebuyak juga ini ikan. Duh, atuh gua bukaan dulu ah. Lagi mau? Ada lu. Atuh gua pengen tabrak aja lu. Duh. Wah, kamu sih kita. Lagian lu ngapain berdiri situ? Boleh ngejojok. Oh. Salah lu ya. Gua takut kali sama lu. Lah si Ucup lah kemana perginya? Gue suruh nyari ikan. Mana pun gue udah lapar banget lagi nih. Kapan gue masaknya kalau begini? Nungguin dia aja ini. Lagian sih disuruh beli ikan, suruh nyari ikan segala ember dibawa-bawa. Lah kok gue suruh beli ikan ke pasar? Wah, dan jangan dia nyari ikan kali ini ke sawah nih. Bawa-bawa ember sih dia. Wah, si Pandir benar-benar dah tuh orang. Gue suruh beli ikan pakai nyari ikan ke sawah. Gue susul deh dia lah, gue susul. Ki kemana nyari ikan itu dia? Dicari di mana aja nggak ada. Ufa deh, bocah ngapa itu lari kenceng amat? Kayak duda-duda mapan tahu. Hah? Ngapa ya? Seng deh. Sini. Ngapa tompel? Yang bener lah kalau lari main terajang-terajang aja, udah tahu saya segede begini, ntar kalau saya jatuh pada saya sakit perut saya lapar, saya endaya, sampai mau tanggung jawab. Di gue lagi capek habis ngejar si Ipul. Gue lagi ngejar-ngejar si Ipul. Kalau gue ngomong udah kayak petasan parung aja, lu nyerocos aja. Ya ngejar sih ngejar, Pak RT lah lihat-lihat juga. Woi, RT kagak semenggah. Nih, lihat nih depan gua. Abu buset. Waduh. Aduh, tompel, aduh, gelap amat ini, kayak mati lampu. Syukurin lu, tuh yang kena bini lu, emang enak lu. Ah, tadi lu bang yang papa ember ke kepala gua. Tuh, gua nih, gara-gara Jakarta nih. Siapa nih jadinya? No, dia. Bang Dewi. Gua, enak aja lu, sama laki lu katanya. Udah. Gua suruh nyari ikan, lu malah nyarinya ikan di sawah. Ya tuh nyari ikan emang juga di sawah, tompel. Maksud mama apa nyari ikan tuh di pasar, bukan di sawah. Kita kan orang kaya. Pulang. Kalau maluin aja. Makan. Makan kali sepiteng. Bujuk saya. Habis itu baru. Makan. Makan tai lu. Ayo pulang. Pulang. 7, 1, tek 1. And action. Syukurin tuh. Tuh, bini lu tuh yang kena ember, malam tuh.